jaev ghaq maqbaw aqma, panq-eu heu tiqkhof byar-eu nga. Miqter-aq nar mya, aqcuiv nav mya-aer gar nae taf tiqdzaeq maqnar pyeuf-eu mya. Khof khof lan ngar jir tiqdzaeq maq noeqshaq-a, oerdzaeq yaq dzeur gar guv-eu. Khoer aernav awq-a de, ngar gar mr jir arnavni mr taev nya, arnar noeq jir awqlar laf-aer nya, arnar laq caer nya. Nawr maqhaw mawr nya aer-awq ngar noeq nya mar, khoer panq taq nar ngaq-ar jir laq caer mya, yaq dzeur dzeur gar jir maqgar guv tae-eu. Bala arsiq mawrle khoer jir nymr paq-aer maqmawr le-a lawr aer-awq. Bala nyiq siq smr siq byan nar nymr paq-aer mawrle mae. Ngaq yaer noeq khoer nga nar ngaq mawrdo byov-eu jir-a dov noeq nga nar, maqle nar gar jir guv aer tov maqngeur-a de khoer ngaq-anr noeq noeq jir hmq-awr sarlar nar, dzawrsar dov jir hmq-awr sarlar nae hmq-awr muiq nga lawr aer nymr. Garkawv yawqkawv navluf ni teugar yaq maqbi puq jeq geuf nae dzaq-ar nae pyeuf-ar teu ngaq de nar pav gar de. Aer-awq ni, ปกติ mae da teugar pyeuf-ar da. Aer-awq ni สำคัญที่สุด nar nawr nawqha-euq mawrdo nawqha nymr paq-aer gha ngaeq nga. Teugar yaq maqbi puq ni dzaq-ar nae geuf-eu nae ghae teu ngaq de nar, nawq-anr aqgeujeq tsaq nya-aer, nawq-anr aqgeujeq muiq nya-aer pov nya tae mae de. Nawr garkawv teukawv siqnya mawf nga de-ar, nawq naeq-aer dawqpae ceuv ceuv jav mae. Heugar lafov paw gar toeq-anr nae haw nar ghaq mae de.